Plan trzech wojen, część trzecia. Trzecia wojna światowa, ostateczna walka ideologii, religii i duchów. Dzień dobry i witam w trzeciej, najbardziej niepokojącej części naszej serii o planie trzech wojen. Dziś przyjrzymy się wizji trzeciej wojny światowej, tej, która jeszcze nie nadeszła, ale której zarysy zaczynamy już dostrzegać w wydarzeniach współczesnego świata. Bazując na rzekomym liście Alberta Pike'a, spróbujemy zrozumieć nie tylko polityczne tło tej wojny, ale także duchowe siły, które mogą nią kierować. Fragment listu Pike'a o III wojnie światowej. Trzecia wojna światowa musi wybuchnąć w wyniku konfliktu między islamem i syjonizmem. Ta wojna ma doprowadzić do całkowitego zniszczenia Izraela i wywołać wojny religijne, które rozprzestrzenią się na cały świat. Po jej zakończeniu społeczeństwa będą zmuszone do przyjęcia jednej, światowej religii, która będzie oparta na nowym porządku światowym z całkowitą kontrolą nad jednostkami. Wstęp do wojny islam kontra syjonizm. Konflikt między Izraelem a państwami arabskimi nie jest nowy, ale gdy napięcia osiągną punkt kulminacyjny, a Izrael zostanie wsparty przez NATO i zachodnie potęgi, do wojny będą musiały odnieść się wszystkie inne kraje. W wyniku tej wojny Izraela i jego sojuszników z NATO przeciwko państwom arabskim do konfliktu będą musiały się określić także kraje azjatyckie, amerykańskie, w tym Ameryka Południowa, oraz afrykańskie. Skutki globalne, gospodarka, żywność i paliwo. Wysiłek wojenny poniesiony przez te narody doprowadzi do poważnego kryzysu gospodarczego, niedoborów żywności, braku podstawowych artykułów codziennego użytku. Produkcja pokojowa zostanie zastąpiona wojenną. Arabskie państwa wstrzymają eksport ropy naftowej, co spowoduje ogromne trudności logistyczne, upadek transportu i w konsekwencji destabilizację życia społecznego. Fałszywy zbawca, znak i religia. Gdy ludzkość będzie już zmęczona, głodna i pozbawiona nadziei, pojawi się jeden człowiek. Fałszywy zbawca. Ten, który ogłosi: mam rozwiązanie, mam pokój, ale musicie przyjąć moją religię. Warunek. Aby przetrwać, trzeba będzie przyjąć jego znak. Może to będzie tatuaż, może cyfrowy znacznik. Ci, którzy przyjmą znak, otrzymają dostęp do żywności, do racjonowanej wody, do systemu dystrybucji dóbr. Ci, którzy odmówią, zostaną wypędzeni, wyrzuceni poza system, skazani na poszukiwanie żywności w ruinach cywilizacji. Nowe osady i społeczności oporu. Ci, którzy się nie podporządkują, zjednoczą się w małe społeczności. Powstaną nowe osady z palisadami, z murami obronnymi, ze strażnikami i fosami. To będą enklawy wolności. Skromne, ale silne duchowo. Ludzie ci będą żyli we wspólnocie, dzieląc się zapasami, modląc razem, strzegąc się nawzajem. Będą odpierać ataki sił zewnętrznych, które będą próbowały zmusić ich do przyjęcia znaku Lucyfera. Ale nie złamią się. Masowe poddanie i ostatnia nadzieja. Nie będzie zaskoczeniem, że wielu ludzi przyjmie ten znak. Ze strachu, z głodu, z bólu, dla ich dzieci, dla bezpieczeństwa i dlatego, że stracą wiarę w to, że istnieje inna droga. Przyjmą znak Lucyfera, ale ci, którzy odmówią, staną się symbolem prawdziwej wolności. Ostatnich dusz, które nie oddały siebie w imię systemu. Podsumujmy. Trzecia wojna światowa, zgodnie z przewidywaniami Pike'a, może być ostatecznym ciosem w ludzkość. Nie tylko jako wojna o ziemię, ale jako wojna o duszę. To będzie czas próby, czas duchowego wyboru. Czy poddasz się? Czy oddasz swój znak? A może zostaniesz jednym z tych, którzy powiedzą: nie, nie za cenę mojej duszy. To byłaby najtrudniejsza wojna w historii świata. Ale może właśnie wtedy rozpocznie się prawdziwe przebudzenie. Subskrybuj, komentuj i udostępnij. To jeszcze można powstrzymać. Dziękuję Ci z całego serca, że obejrzałeś ten film i poświęciłeś swój czas. Jeśli ta historia była dla Ciebie wartościowa lub wniosła coś wyjątkowego, pomóż jej dotrzeć do innych, kliknij łapkę w górę, zostaw komentarz i zasubskrybuj mój kanał. Twoje wsparcie naprawdę ma znaczenie i pozwala mi tworzyć kolejne filmy. Do zobaczenia w następnych materiałach.